Habis minta di mana? Emang adiknya pulang jam berapa? Hah? Emang adiknya pulang jam berapa? Jam 3. Kata Mama kan kalau Om Sepringnya pulang, adiknya juga ikut pulang. Suruh ikut pulang. Ya tapi siapa tahu Om Sepringnya juga pulang. Mana ada masih keluyuran kemana itu abinya? Orang sampai pulang lagi mana?